k le ledumedi sa baratiwa lebitsong le letle lebitsong la morena le mopholosi wa rona e leng jesu keresete di a ne bulesa bantako etho e kameneletle kameno lenkosi no msendisi wetho e ngo yesu keresto ba na beso ke leboga e mongw le e mong ga ephile nako ena ba ke ng sa ntatemodimo ba ke eng sa go utlwa gore ntate modimo o reng go ntate modimo o hlokang ntate modimo o batlang banabeso ba rategang ke rata ga ntatemodimo wa ka ntlholno faletsa emong le emong wa lona ka lebitso la morena jesu so keresete wa nasaretha ba ratiwa ke rata ga re kaya lentsweng ke le neya molao o motšha ke gore le ratane jwalo ka ga ke le ratile ratanang jwalo le lona so bohle ba thatse ba hobane le barutuwa ba ka ka sona ke ha le ratana amen mona baratuwa morena jesu wa kopa tswetswe hore rephele ka lerato mona morena jesu o re fa ntho e ntsha ari rephele ka lerato baratuwa le rato le bohlokwa hagolo hobane le rato ke matla lerato le tsa dintho dipetha lerato di le tsa dintho rato lerato di le ntatemodimo o e ntse tsotlhe ka lerato baratua ebile modimo ke le rato ke rata ga re ka utlisa taba ena beso re tloka go phela ka lerato go bane re e ka setshwano sa modimo mme waka ntati waka mwanisu ya ratihang muhlomo u nguwena sena sine selebuima muhlomo ho wena hu buima ho roka phela ka lerato hobani hona le nthotse o sitisang ka ho hona le batho ba o sitisang impatatsing la ka xeku ke kopantho e ntjha ho wena ke kopa ho roka phele ka lerato ka sa mantsu yana hobani modimo wa rona ke modimo ya lerato hobani modimo wa rona ke modimo ke lerato mme wa ka ntate wa ka ngwaneso ya rategang ke rata ga o seke wa tlwela ga re e lentsweng mme ke rata mo na go kgothatsa ka john 14 o seke wa ferekana mme wa ka ngwaneso ya rategang se tloele pelo ya gago e ferekane dumela go ntatemodimo le go jesu keresete o dumele bana beso ba rategang ka nako tse ding ntatemodimo go na le seo a batlang go se etsa ka motho empa jale bothata bo bo ba teng bo e leng gore motho ga a na lerato jwale ga go tlhoka lerato go thata gore ntate modimo a ka sebetsa ka wena mme wa ka ntate wa ka ngwaneso ya rategang re e ntswe ka setshwano sa ngtate modimo tsotlhe tseo ntatemodimo a re fileng tsona di tla phetthe ga fela ga rona re csphela ka lerato banabeso ke a kopa tsweetswe gobane ntate modimo ka gore noa a age a reka e ne e le go bontsha lerato ntatemodimo ka go roma jonase ninive e nee le go bontsha lerato ntatemodimo ka go romela morena jesu keresete gore a re swele e ne ntse e le lerato bana beso ba rategang morena jesu gore a re swele ke lerato baratuwa ratiwa kopa ka lebitso la morena jhesu Ha re peleng ka lerato hore tsohle tsa rona ditle di khone go phetheha hore tsohle tseo re dilabalabelang di khone go phetahala hore ntate modimatla kgone o sebetsa ka rona ha re peleng ka lerato mme wa ka ntate wa ka ntate modimantlhonono fa letse wena le bitso la ntate le lamora le la moya o khalalelang ke bua le hlonono hodima e mong lemo ya mametseng ya shebeletseng le nana ne holena e seng ka maatla a ka empa ka maatla a ng tate modimo ka lebitso lang tate le lamora le la moya o o galalelang ka lebitso la mo rena jesu keresete halleluja amen